Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Novai Magno iha Timor Plaza. Atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e maka Telkomcel nia atividade ba loron ohin hodi komemora sira-nia ezisténsia iha Timor-Leste ba dala 13. Tanba ne'e, atividade ne'ebé sira hala'o maka hanesan atividade primeiru mak atividade ho naran Walk with the Connect. Ne'ebé mak sei hala'o durante loron ida, ne'ebé maka sira la'o husi Timor Plaza ba to'o iha Portu Dili. Ne'ebé mak hafoin de to'o iha Portu Dili sei iha mós atividade seluk ne'ebé mak sei hala'o iha ne'ebá. Tanba ne'e, agora daudaun, partisipante sira ba iha eventu ida-ne'e ne'e sira komesa foti númeru rejistu hodi partisipa iha Fun Walk ida-ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba eventu ba loron ohin nian, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live stream. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak partisipante sira ba iha Fun Walk, ba iha eventu Telkomcel. Dari sini ya. Dari mana? Telkomcel. Itu tambah satu, keringnya ada yang biru. Oh, yang biru saja. Dalamnya biru, dalamnya biru. Ini apa ini? Ini untuk konser. Oh, konser, nggak apa-apa, yang ini aja kalau gitu. Saya cuma dapat satu soalnya. Oh, tidak bisa dapat dua? Oh, it's okay. But you. Di'ak, hanesan ami informa ba ita-boot sira katak foin de atividade ida ne'ebé hala'o ba loron ohin nian. Ida-ne'e hanesan selebrasaun ezisténsia Telkomcel nian ba dala 13 iha Timor-Leste. Ba atividade sira ne'ebé sira hala'o maka hanesan Fun Walk, ho mós atividade sira seluk, hanesan mós konsertu, inklui ho atividade kona-ba iha tratamentu saúde sira-nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba eventu ba loron ohin nian ne'e, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Dua, dua, tiga, tiga. Oke. Untuk door prize. Hey. Oke. Terima kasih. Oke. Bisa? Bisa sekali lagi. One, two, three. Step together. Ah, ini udah salaman belum ya? Udah salaman belum? Belum. Aduh, aduh, iya, iya. Ya, kita ada siap ambulans. Kita ada siap ambulans. Kita ada siap ambulans. Kita siap makanan dan minuman, kita siap ambulans. Oke, sekali lagi ya. One, two, three. Step together. Move together. Stay connected. Oke, sekali lagi. Step together. Yang keras. Step together. Move together. Stay connected. Oke, sendirian ya. One, two, three. Step together. Move together. Stay connected. Ah, ini tanda tanya belum makan ini. Ah, ini harus ulang, Tang. Oke, jalan, Tang. One, two, three. Step together. Move together. Stay connected. Oke, sekali lagi. Sekali lagi. Yang sebelah sini. Oh, ini ada. Ini pemimpin ini. The owner of bagian dia, Pak Ardi. Oke. Sudah, Pak, bagian sini ya. One, two, three. Step together. Yang keras, yang keras. Pak Denny, aku nggak dengar suaranya. Oke, sekali lagi. One, two, three. Step together. Move together. Stay connected. Sendirian. One, two, three. Oke, di sini, di tengah. One, two, three, step together. Move together. Stay connected. Nggak ada suara nih, supaya lapar nih. Oke, ini di sebelah sini. Oke, one, two, three, step together. Move together. Stay connected. Stay connected. Oke, mantap. Oke, tepuk tangannya dulu. Tepuk tangannya dulu. Pemirsa, bentar. Terus. Ini sudah sarapan belum ya? Tidak pernah, tidak semangat ini. Oke. Sekali lagi, yang belum dapat nomor peserta dimohon untuk menuju ke booth yang telah tersedia nomor peserta. Dan nomor peserta diwajibkan untuk ditaruh atau ditempel di dada kaos Sunrock. Sekali lagi, yang belum dapat nomor peserta dimohon untuk segera menuju ke booth yang telah tersedia nomor peserta. Di sana ada tim Telkomsel yang siap melayani Anda semua untuk mendapatkan nomor peserta. Terus itu nomor peserta ditaruh atau dipasang, ditempel di wall Sunrock. Saya mau say hi dulu. Bank Mandiri ada nggak ya, Bank Mandiri? Bank Mandiri ada nggak ya? Peserta dari Bank Mandiri ada nggak ya? Bank Mandiri. Ah, belum. Oke, ada datang dari KBRI, ada nggak ya KBRI? Dari KBRI, staf-staf dari KBRI. Ada? Di mana? Oh, oke, ada KBRI. Bandar apa? Bank Mandiri mana, Bank Mandiri? Oh, di belakang. Oke, siap. Oke, semuanya, semuanya, baik itu pun, por favór, ita-boot bele hatene ba booth. Atu bele hetan númeru partisipante. Hodi nune'e númeru partisipante, halo favór, ita-boot sira bele vota ba ita-boot sira-nia kaos, ita-boot sira T-shirt, fan One to Connect. Keta haluha hakarak fó hanoin ba ita-boot sira, ita-boot sira, karik ita-boot sira hemu bee ruma, hemu bee ruma, ita-boot sira han ruma, plástiku, fo'er, fo'er sira-ne'e halo favór soe iha nia fatin. Dala ida, ba ita-boot sira han ou hemu, ninia fo'er, sasán fo'er, plástiku fo'er sira-ne'e, halo favór soe iha lixu fatin. Hodi nune'e ita mak kontribui ba moris saudavel. Tanba eventu ne'e, eventu ba saúde nian, eventu ne'ebé ke atu promotiva ita moris saudavel. Jadi, ita-boot sira, karik han ou hemu buat ruma, halo favór soe fo'er lixu iha nia fatin. Warming up, Kak, warming up. You can make some small dance in your position. Make some small dance with your body. Follow the music. Hey. Oh. Di'ak ba maluk sira, dala ida ami informa ita-boot sira katak kona-ba iha áudiu ne'e ami hamate tanba iha ne'e toka múzika internasionál tanba ne'e ami la fó impaktu ba iha ami-nia akun, entaun ami hamate áudiu atu nune'e labele fó impaktu ba iha ami-nia pájina rasik. Untuk Cek lah ya, jangan sampai malah bawa anjing liru. dan juga jajaran Telkomsel, pemirsa Telkomsel. Oke, mari Bapak Ibu, baru Halo, ini bersama CCO Temi, Senior Karisma. Welcome back by CCO Temi, Bapak Karisma. Bapak Karisma, the stage is yours. Ini langsung lain. Saya suruh kasih kenal dulu. Ini Om Api ini, Pak. Oh, iya, iya. Oke, Bunda Lili. How are you? Yeah. First of all, on behalf of Telkomsel, I'd like to thank everyone to come, especially for the honorable guests, also from elder, and also friends from the Ministry of Timor, and also our friends from Indonesian Embassy and all the other embassies also that join this event. Telkomsel, we have been serving this country for 30 years. And this long cannot be happening without the support of all the people of Timor-Leste. So today, until tonight, we want to enjoy, we want to give back to all the people in Timor-Leste. So let's make sure everyone, in the spirit of togetherness, that we join in this walk and also join the whole event until tonight. So, everyone, without further ado, let's have the fun walk. Thank you, and bom dia. Good day, everyone. Oke, terima kasih, Pak Karisma. Oke, terima kasih. Siap, tetap di tempat, Pak. Jangan bergerak dulu. Di sini saya akan memanggil CEO Telkomsel, Pak Adi, mohon untuk ke depan. Dan juga Sua Exelénsia Governadór Sijor Gaga, por favor, ke hadapan mai, mohon dibantu. Governadór, por favor, obrigadu, Sua Exelénsia. Oke. Di'ak, kita mulai, kita mau tidak pasal lain, dia lain, so, seperti kita tahu, lain tidak. Untuk partai sorry, Pak, kita mau ke dalam, so, mau ke dalam, mau ke dalam, mau ke dalam, partai ini kita semua. Oke. Oke, terima kasih. Telkomsel untuk memberikan bendera Walk to Connect kepada ketiga bapak yang ada di depan. Oke, you guys ready? Ready? Siap? Semangat pagi! Pagi, pagi, pagi! Satu, dua, tiga, mulai! Enjoy! Oke, until Oke, gas, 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 gas. Ayo, Kak. Pakai acara kan? Hah? Pakai acara yang emang iya? Di mana? Paling terkuat nih, nih. Baru berangkat nggak bisa dia keluar. Kasihan, karena dia Oin ne'e, mas, ayo, oin. Di'ak maluk sira, ne'e mak atividade husi Telkomsel nian ne'ebé mak komemora sira-nia ezisténsia iha Timor-Leste ba dala 13, atividade sira ne'ebé mak hala'o ba loron ohin mak hanesan atividade primeiru mak hanesan fun walk ne'ebé maka la'o husi Timor Plaza ba to'o iha Portu Dili. I aleinde ne'e sei iha mós atividade lubuk ida iha Portu Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba iha atividade ne'ebé maka la'o husi kompañia Telkomcel ne'e, mai ita akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Sorry, sorry, sorry. Di'ak maluk sira, ne'e maka atividade ne'ebé hala'o husi kompañia Telkomcel ba loron ohin nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba iha fun walk ida-ne'e iha Timor Plaza ba to'o iha Portu Dili, mai ita bá akompaña hamutuk iha etapa tuirmai. Ida-ne'e maka ikus husi ha'u Novai Magnus, sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.